también una forma donde podemos atraer toda la comunidad, ya que como sabemos en este 2017 la economía estuvo un poquito apretada y estos eventos que son gratuitos para toda la comunidad hacen enriquecimiento a toda la recreación para nuestros niños de todas las edades. Nosotros tenemos una frase que dice que la risa es un derecho social y eso es lo que intentamos transmitir siempre en una función, que las personas se diviertan, que también reflexionen un poco y que también compartan en familia y que se acerquen a este mundo del arte y de la cultura. Eso le trae arte, diversión, sonrisas, color, alegría y permite pues como aprovechar el espacio que tenemos con el parque. Hey muchachos, ¿ustedes qué son bobos? Ok, venga, vamos a hacer una cosa. Alcachofa, cambia con ricota. No, pero es solo el letrero, ¿va? Clown All Star. Mira, por ejemplo, aquí tenemos una tijera de 3, una vez, sí, pues así.